Shoulder আরেকটু। এদিকে এনে দিব। হ্যাঁ? কোন দিকে দিব? Tabuk le music video ni actress wngkha ang bo hinwi onek khusi ta na. Mwkhang ni warik si kakliya ble, bapre. Hinkhe bini o sasta hero no kaham khe naisigwi naibila. Risa bai khapi yang langmani mendra musuk mwrwknai no se soloi tongsi ble. Amo hai dressing sense bai nwng jabardasti music video ni hero wngnai hinwi phai. Pura looking like a chapri wngjak bo. এই, সামনে, সামনে, সামনে। এই, এই। না, এটা না, এটা। দুটোটা এক করে শিক্ষা দাও। এটা, এটা। দুটোটা এক করে শিক্ষা। Naila, naila, tomung se naila. Bwrwi nugwi tongna sana rwngyangmo tomung rokno khe tei sari mangla khana. Okay, hinkhe bahai tongbai. Tini chwng salai bunai tisa haino hai khatarnak, khatarnak local bachwi songni kok rokno twiwi. Ajkal kaijak, borjak, bwsa bwtwi gwnang bachwi song belai kheno social media o famous wngna muchungjagwi tongbaio. Je bongni flick flak jat brung brung videos rokno nugwi bujimani. Hinkhe bwtwi tamsa roast rok khailai phano famous ma khailai sinai ble. Hinkhe tei kaisa important kok. Tabuk to masingni jora. Obono ulta pulta wansukhe bisi ta bujibai di phiyaba. Masing jora mane local chapri dancer rokni akal laimani jora. Aro uro thangwi nang nungya khai mwsalaimani jora. Hinkhe amo bomo hai khe mwsalai bongni video ani ro sokpai kena. Norokno kaham khe mosla sapolo yakoi phunukane. Hinkhe phaidi o kok rokno left side toniwi right side thangwi tinini din hajira suru khailai sinai. Nwng bai chamani komola bwthai tabukbo tongkho bukhugo bahai. Aphuruni hoite nwng bo ase huliya hinkhe ba tei borok bahai kaksinai ba amo kom da sak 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 ni bukhuk bahai no nahai tongte khna be aswk khatas khlai bahai khe tongman kha hino ayang maisingo nwng pura tokha wngwi achaisinai ble hamjakmani chokro nini bukhukno nwng pura sap khaijak dustbin hai swlamwi sika ble hinkhe ba bapare ni birok phano se nono paiglak kha hinkhe. Kosom kokila phupur phaba nugwi bangsawi biro. Abo nini o sitrama khorangno khwnawi se kosom kungkila sundrujagwi phufur phaphar khe birwi thango bujikha da. Main reason hinkhe abono tei mungsano phano nugwi biriya o kosom kungkila. Burasa khorang hai khe rwchapjak khorangno khwnawi tok rok ba kirijagwi khar sinaino ble. Je apple chana rwngya rok ani thani swrwng paidi. Aw, duniya o bo nwng se puila apple chanai borok mwnwi se hinkhe ba. Adam bai Eve ni slai swkangno bo apple chai paijak. Aboni bagwino bisi rwngjago ta nugya diba. Tini horo nukmani ima moso bubaro bwsaini mwkhang. Amo hai faltu imang rok bai nwng mwchango. Teisa phuru khe phantok buphango bwsaini wngkha wngkha saliya. Hai, hai, hai. Norok aro da dance ni mungwi saka o kwlainai tonglai. Ei, abo bedroom ya do, abo bolong ya do, amo stage se stage, tam pok de thangkha. Norokno buibo nai tonglaio hinwi. Tiprasa rok buphuru bo aswk lachiya biyang baikha, sasla phano se manliya ble. Kisa misa rang ni bagwi stage saka o jesa phano khai phunuk mankha hai se ble na. Hinkhe Tripura o iko omo hai borok no superstar hinwi hinjagwi tongo. Phiyaba omo rok no local chapri dancer se hinna nango. Faltu bihiya dancer se hinna nango. Hinkhe bongni abo hai performance no nugwi bongni chapri audience rok stage tola o tamo khailaikha sai de man? Iko omo hai. Nukbai khna ble. Omo to chwng just 1% se nukho. Tei baki 99% rok khai to jura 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 khe yak romlaiwi bolongo special picnic chalaina thanglaijak wngnai ta. Abo to mukum twtwi no saiman tongo. Hinkhe norok thumbnail o o bura kohorni photo nugwi wansugwi tongbai khna. Mo bura tamo khai roast khaijak kwasa hinwi. Hinkhe naibai di iko. Mwkhang sitramani musuk bwchwlwini Adiraj. Buini gan rwchapnai nokol singer, faltu singer. Aswk wngkha tabuk phano nijini gan swi rwchap maya. Mwkhang batima mwkhang hai, goti thagwi chaya hai, musuk bwchwlwini, swi bwchwlwi, pun bwchwlwi, bakpor cherai, faltu cherai, lwi khaina da buini mang rwchap musuk nwng. Iko amtwi hinwi buini photo o kutukjak. Hinkhe ang omono norokno phunukna muchungwi phunugwi rikha ta. Phiyaba ang o account no check khai naimani. Abono ang fake ID hai se ma tongjago. Saimaya ta, tamjani bo wngkha. Profile rok bo lock khaijak kaham khe check khai manya.